Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэриигэ Крымы уонна Герой куорат Севастополы босхолооһуҥҥа Саха сирин буойуттара хорсуннук кыттыбыттара. Кыайыы 70 сылыгар аналлаах рубрикабыт бүгүҥҥү таһаарыыта кинилэргэ ананар. Биһиги албан ааттаах Севастополь куораты Крым тумул арыытын бүтүннүү босхолоһон Одессаҕа тиийбиппит. Аара саҥа чаастар холбоһоллоро. Биирдэ икки саха киһитин көрсүбүтүм. Биирдэрэ Кэбээйи киһитэ Слепцов, иккиһэ Покровскайтан сылдьар Николаев диэн этилэр. Үһүөн төрөөбүт дойдубут туһунан ирэ-хоро кэпсэппиппит, өстөөҕү үлтү ыһынньан ахтылҕаннаах дойдубутугар эргиллиэх буолан салгыы кыргыһыыга киирбиппит. Ол гынан баран ити эдэркээн биир дойдулаахтарым ол хабыр хапсыһыыттан төннүбэтэхтэрэ. Ньурба Маалыкайыттан төрүттээх Иван Афанасьевич Петров бэйэтин ахтыытыгар ити курдук суруйан турар. Крымы босхолуур ол суостаах-суодаллаах сэриигэ Саха сирин саллааттара чугуйар кэхтэр диэни билбэтэхтэрэ. Өйдөбүнньүк кинигэҕэ суруллубутунан Саха сириттэн быһа барыллаан тыһыынча кэриҥэ киһи Крымы уонна Севастополь куораты босхолуур иһин хорсуннук киирсибиттэрэ. 1941 сыл сэтинньи түөрт күнэ немец генерала Эрих Фортманштейн хамаандалаах өстөөх сэбилэниилээх күүһэ Крым тумул арыытын тоҕо солоон ылаары 205 күн устата уот ардаҕы кутар. Өстөөх күүһэ сөҕүмэр этэ. 105 тыһыынча киһилээх армия сүүһүнэн ааҕыллар көтөр аал. Онтон Кыһыл Армия байыастарын кэккэтэ 35 тыһыынчаҕа тэҥнэһэрэ. Ол да үрдүнэн хабыр хапсыһыыга самныбакка олохторун толук ууралларын да кэрэйбэтэхтэрэ. Эвакуация барбатах халлааттар, матростар, офицердар онно катакомбалар бааллар эбит Крымҥа. Ол онно киирэннэр, саһаннар олох өргө диэри сэрилэспиттэрэ. Кэлин немецтэр олору барыларын гааһынан уматан, огнеметынан уматан нэһиилэ кыайбыттара. Онтон Хэрилэн ылар түгэннэрэ бу маннык киирбиттэригэр үрдээх элбэх киһи ити муораҕа тимирбитэ. Крымы босхолуур уоттаах кыргыһыы 1944 сыл муус устар ыйга саҕаланар. Өлөр-тиллэр охсуһууга Саха сирин буойуттара хоодуоттук киирсэллэр. Кинилэртэн биирдэстэрэ Үөһээ Бүлүү улууһун Ороһу нэһилиэгиттэн төрүттээх Адам Данилов этэ. Лейтенант званиелаах артиллерийскай батарея командира эбит. 76 миллиметр артиллерийскай батарея. Бу манна Крымы босхолооһуҥҥа эмиэ үчүгэйдик сэриилэһэн, хорсун быһыыны көрдөрөн, кини манна боевой Кыһыл Сулус уордьанынан наҕараадаланар. Крымы босхолооһун дириҥ суолталаах. Тоҕо диэтэр Кыһыл Армия тумул арыыга өстөөх сэриитин үлтүрүтэн, салгыы немец талабырдьыттарын Европаттан үүрэр. Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэриигэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Балыктаах сэлиэнньэтиттэн барыта 118 хорсун-хоодуот буойун ыҥырыллыбыта. Кинилэртэн 60 киһи кыайыы-хотуу көтөллөнөн дойдутугар эргиллибитэ. Эдэр-эмэн диэн араарбакка, Балыктаах бөһүөлэгин хас биирдии олохтооҕуттан ыйыттахха, кинини эндэппэккэ билэллэр, киэн тутта ааттыыллар. Онон туох да мунааҕа суох ыйдарбыт аадырыспытын булан, Севастополь куораты босхолоспут Илья Мохначевскайдыын көрсөр дьоллонобут. Кини 1943 сыллаахха фроҥҥа ыҥырыллан, бастаан Сталинград анныгар сэриилэһэр. Онтон Кырыым тумул арыыны босхолооһуҥҥа тыын-тыыҥҥа харбаһар кыргыһыыга кыттар. Кыһыйа-кыһыйа барарга хамандыыр бирикээһэ таанах мин үстэр аанньы буоттум. Биирдэ энэрээт, биирдэ буомба оскуолкатыгар биирдэ бууллаҕа. Үһүөннэрин боруобалаабыккын. Хайаан өлбөтөҕүм буолла. Крымы босхолоһон кэннэ кыайыыга бүк эрэллээх саха саллаатыгар хорсунун иһин мэтээли түөһүгэр чаҕылыта иилбиттэрэ. Онон фронтан үс бойобуой мэтээллээх эргиллэн, аны эйэлээх олоҕу уһансыбытынан барар. 24 сыл монтерунан үлэлээн Тарат, Балыктаах, Дойду, Матта бөһүөлэктэригэр электричество уота сандаарар. Аны туран булчута, балыксыта билигин да кэпсээҥҥэ сылдьар. Киэһэ сылайан аай кэлэр бүтүннүү тоҥон хаатыҥката олох хаҥкыһыт оҕонньор курдук буолан кэлэр этэ. Ону этэр этэ дьэ бу куруук сатыы хаамар буоламмын ол иһин бурдук уһун үйэлэнним быһылаах. Онон дьэ бурдук салгыҥҥа сылдьын диэн сүбэлиир этэ. Тоҕуһан биирис хаарын санныгар уулларан эрэр ытык ветеран биэс оҕону күн сирин көрдөрөн, ыччаттарын сылаас тапталынан угуттанан бүгүн Крым уонна Севастополь өрөгөйдөөх үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстэр. Сөп даҕаны, Илья Мохначевскай курдук саха саллааттарын самныбат саргылаах санаалара көҥүлү көтүтэр, үйэлэргэ холобур буолар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Иван Семенов, Семен Афанасьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.